Ia kamai rakjagipaba da·o na·a re·bakujakon. Yo, ba chindigi dongdamdama. Apa, chi ang ha burate. Ara, buri ara, kampaeba. Ua jokkat rama bakroke dongenga. Ade bachiba re·angaman ha. Ayo. Re·angjaba. Da nokon donga, da·ode? Nokon dongsmaia. Anga bachi lampana. Ade, mi okkriaha, mi cha·na nanggenko. Mi cha·aibo. Miko sae donjok. Sae dona buri. Iao, saiko nikna nangode, songiko nikna nangode. Nangode, sae cha·tane. Ayo, chiba dongjare buri na kokujane. Wi, kokuja, abai koku daka. Nona chi kue ra·sina burine. Dongtaibo. Na·ba ningen oya, kue ra·sina. Au, chiba chel·aiba. Au, jumaba jumjok. Cha·maha, anga da·ode. Lemna, jaksimna. Bolba dongja, bol putata. Koksanade don man·aigenok angaba. Angni rikega. Buri, angade am·bol koksade soti dongbajok. Ade buri dongakode agara takpaising dongjako. Ayao, kam ka·e nini sokbaoba, nokbaoba buriko nikesonjade. Salantin daksmaiade, bachiba prot, bachiba prot ine okarsmaiade. Mai rikesa nike roram simsim klase. Barikin dakmino burikoba, jegita name name mesokmangba, ka·sae dake mesokmangba. Chong·a nikja. Buri nokmanba. Ade nang·kode bachibe angma nisa? Ianga uie, roamanga. Ade, da·si am·bol pite dongbako nang·na aganachimaro, na·a dongarok nemna. Ina buri na·a bachisa ong·katsimsim pila salantin bachibani iboba nokon nikesimja. Aya, angni ong·katako maiko na·ara sing·ama nangskajok. Ia me·su samjakrang, mai mairang dongja, raina bachachiko. Da·isin ba bilsisina bange me·su samjak donggijakoba nikai. Ku, ba mingpakpakko nangko sing·kolamna ha bachi. Dakode anga nirame mai mai. Maia maia dongja nira ai. Mai mai donga dongja anga nirame ra·taigen baikoa. Aya. Me·su dongjana aganpaoba an·tang nie ra·ina man·jaman an babilsi napanga nihan play. Ani grike gimikan dakotaigenok. Anga dongjok me·su samjakba rasonrangba dongjak gimikan dongjam. O, bisa. Oi. Hai, bisa, bisa. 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 Maina bo komatamo misa? Asongchi bidana bajalchi, bachi. Oi, bajalchina, yang ade me·su koros dongjana. Ai, takota asong. Dongjana. Asong, asong bida. Angade neng·takjajokon misa. Acha, asong bida, ya, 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 misa donga misa. O misa, mitela angade, jakaja misa. Asongchi, asongchi puna misa. Asongchi, mai ha. Ai, na kisa na ra. Aramla jakkale ruatna nisa na bajalchi. Ia diksa ruhabona ching baksana. Arpeng anja dake dakjaode. Ai misa ade igo jakkaljaba. Na·song jakkalaibuda ade jakkalja misa. Ade isa ha misa ne. Ai no kubda. Dere na·song dongsamabuda mitela. Misa na ina mehane. Hoi, igenok misa ade. Ai ama kisana ara niki ba dake katna ma kade. Misa ara asle da·o bajar eba sokbaiba nokni kamrangko ka·na. Oi na. Te chung te te. Sotbonga, sotbonga nokja. Sotbonga bong agen misa. Apatna ni ha? Ong·a na·song ringe dongrita biro donare man·a. Dike. Sotbonga. Dike. Gapman jenga chinga. Ripeng meli usa. 200 donangna ha. De dakode ong·a. 100 ripeng man·a. Oi, misa andi bang ara jakkalska. Na·de ripengan dongjenggen. Ia 100 an·seng mungsimo. An·seng man·chara dakle. Amde dakode mosane, ringse bune. Na·de ripengan man·jawa, digi dakjaode. Amde dakode ichina. Amde. Chipa, chipa, ama paisa man·dikbakoba na·de man·a. Ini si koros kanai na·de digi, ini man·dik 200 hapsake man·a ino. Namaijok. Kanchi ringana haba. Acha, darangkode, digiba man·a janangmo. 200 man·a. Iko na·chinde, ra·enga tong, bikoba okamrok plena. Chikgipa biko bilongen maiba konde. Ina, angni chikgipa, chikgipa, indike dakenimsong, angko mi song·atbosong. Chi ku·atbosong, ba robol tingata, tingata, robol tingata, in ba chi noksiki, sachi noksiki, sachi sokaigense. Ang dakna man·ja chikgipa. Dakaya, ba. Au. Nokkoba buride dongtaijama da·oba. Nokmongba chipa. Babilsiba chipa. Bachini re·angpilaming ia buria. Jechini jachini okpa bajaranti chini re·ange sokbaoba nokko na·o nikeja. Roramachini bachiba kam ka·e iboba nokko nikeja. Salantin angni nokona ibar kitan nokko nike simjade. Uff. Aya, bajar re·angba sokbapijokko. Oe, sokba, sokba. Na·a bachise re·ang simsimpila buria. Aya, saksan rona rata da, ba ruamana, ba pangna pangnan bachi anga, bachi angani sing·chekchek aya re. Ayao, buri nangkode ade, re·anga rikitan bajaranti angoba, kam ka·sini sokbaba. Salanti nokko nike simsimjade, roram simsimai, ongkat simsimai ade. Niasa mandede, nokko nike jajokre, duk man·aba, suk man·ja. Ai, ia re·angoba anga nokkona re·bajongama. Nokkona re·bengaba, bo me·su ra·bapa. Ai, ua, jolo. Aiyo. Wow, hamaia, me·sugipa ra·bapilja. Kali na·kam. Yo, na·kamba sengako ra·basangama. Indike donga ton pa·ang pa·ang, namkalakode ni ra·bapa. Atem na·tokrangkoba ra·bapako. Sengjaba. Na·kam sengja maija gitalsaba. Anga nia ra·baba. Mai dakako. Mai dake na sengi rikjok. Sengja maija gitalsaba ia. Mamungkon man·baja. Ayao, buri na·ara maikisa ra·bae on·ako chu·nikjajok. Angaba an·tango donga kakete nang·na ra·bae on·engachimde. Next kmi jechi jachi hajira ka·tateba anga nang·na kaketketan ra·e on·engachimde buri. Chu·nikpaboda. Iakode, anga bijakrangko song·atgnok. Na·ba chirangko askabo. Jala chamting ka·samtingode. Ka·sagena na·a, gimikkon dake on·gen anga. Sina nanggen, angming baksate. Ade, me·asanoba, andike dongjawa. Kam dakchakna nanggen ade. Mamung jiba. Aro angkode agre tik es tapi ini saya mai dako donjan, tare chalna. Gimikkon jak ja donga. Am, oinba. Chikoba. Am, am, am. Chi dongja. Am. Cha donga ma, buri? Mana chan dongja. Anga bijak song·na ma, munga. Rite ringpabo dako a. Rite ringbo, nade. Chinide donga. Ade bijak tarignok. Am dakode, ringja najok anga, chiko ku·i jolainok burine. Chi dongja, konba, chi ku·ina dakode. Chi dongja, we? Am, am, am. Yo, chi ku·ne anga baba da sokba, wa, akle. Nang sada an bijak ni men sukuljok. Agre bepet naboda kore, dakple chu·nikpaboda. Mane nike angko bepet sisma. Ade, sisma gitaba, an·tangni nangnika gita man·bajajokde, oi nangchichiade. Si, ba, ma, ba. Chora, chingko ra·manjokna chanchimanangpala. Anga nang·na. Ade chola, bana. Kon dake an·chingba guri. Anga chola, ade mebako ra·na sikachim ba·ra gana, ariko matchakeba sikmija ade. Mai dakgipako? Gana dakmanda. Gana dakmandako? Man·aigenba? Chola, mejo top-rangko ra·na sikachim. Man·aigenba, mai chinta ka·na. Man·gen, man·gen. Kamnai naktako mi·asa. Mamung upai dongjana. Buri na·ara, jegipa aganoba na·ara, rang·si rang·si dakeha, kuking waking dakesa agana simbaide, sia bamani gisik dake aganpaboda, bame aganpaboda. Na·ara angni name janggi tangako na·ara, chu ringgijako, chu ringboda, nomil mikchaboda, ine ge·eta gita ong·aiade. Angni name janggi tangako, nang·ni kuking waking dakani a·selangaba basakode skatang dake janggi tangnarang sikla. Nang·ni kamin, angni chu ringnikani ong·jajokode, sawa namnikpagano. Na·a ringna sika ringetpaibo, ringaibo, da·alba ringangaibo. Nomil man·a na nomilko man·aibo. Kamnai namesa. Na·ade anggita dakgipa me·asakode siatchi table-oba man·jawa. De, nakode anga da·alde rora man·gen. Na·a anga dongode, dakple ka·o nangsimsimaia, nisimsimaia ong·ode, anga da·alde rorame rogen, jechiba jachiba. Skatang dake janggi tangaigen da·alde. Romango e? Janggen we. Noko dongoba, Christian dongja, rijeng jeng joke dongsang nok, skatang dake janggi tangaigen dongsang nok, baka. Gisik suk ong·janasa roramaia mosa. Mosa, na gisik suk jana, gisik suk ong·atgipani samia. Gisik suk ong·gen. Ai, mosa ade jakkalja, rasong ringaibo. Jakkalpina, jakkalni mona. Nang·kon dena gisik suk ong·jani ma·senga bisongni noktangode rimchak problem dongenga ma·sero na·songko. Nang·ni mijao, nang·na, na·a chingna tangka donangaba. Unon nang·ni kattako ade ma·sirikaharo na·song noktangni gimindangde. Nang·ko gisik ong·teljaenga ine, nang·ko jikgipa man·enga, jikgipa sae simsime roenga ine, ma·sero. Ha, mosa? Anga nang·ni kamin, angni chu ringnikani ong·jajokode, sawa namnikpagano. Na·a ringna sika ringetpaibo, ringaibo, da·alba ringangaibo. Nomil man·a na nomilko man·aibo. Kamnai namesa. Ringbo mosa. Aya, ringatbo. Aya, mosa hai. Ha? Maiko chanchiskaenga na·a? Chanchijade mosa. Chanchija. Ya, chanchijani mi tol·aia mo chanchija, chanchija maiko. Chanchija mosa. Maiba ong·ama mosa? Maiko iko, angni giminde maiko agangen mosa. Noktang problem ong·a. Ya, de gimangagen mosa na iko jakkalataiba chingita. Noktangni, noktang dakani giminde. Oe, noktangni giminde. Diara, noktang daka, noktang a·piko dakani gimindeba ma·siba, nang·kon ade ma·sirikaha mijao. Non tangka donangon. Indike problem ong·a bisongde, gimina ade ma·sia. Maiba ong·ama mosa? Mansara mosa. Ade ma·siro. Rakjam de. Ai, mosa de, ringo a, jadok ra·e taiboda, ha? Ra·e, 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 ana dongboda. Hap ge·sa ra·babo. Ra·e, ra·e danga mosa ne. Ira, ira, bita mosa. Da·alde peke ringsranggen. Mosa dinam, dinam, bibia da. Angni jikni a·selan angko ringgijako cha·gijako. Ha, mosa. Ringbo. Ringatko ya, cha·bo, cha·bo ne, ge·eta. Oi, mosa, eko, sitong ya ringatko. Ringatko ya. Ian angni janggini biginchi ong·aignok, da·o dipet. Nang·ko aganja mijani. Mosa sokbajok. Ai, mosa sokbajok ade, ta·rak ade, churarade. Angko donaibo churarade, ade. Gimikni gita mabaya. Ta·rakaya ade. Ra·bajok da·o. An·chingde ringni chae ringnok chinge. Ra·bajokkonba? Ra·bajokba? An·senga mosa? An·senga mosa, dakple ga·suple an·senga. An·senga, aro chingbaksarode bilongen. Baita nomil nanga, baita joto nomil nanga, an·senga mo chingbaksarode man·gen. Man·bebegene mosa? Man·a we, chingbaksarode, chingna baita phone ka·giparang, chingna chingbaksarode, baita phone ka·giparang, ruati, ruai song. Namaignok, angnade jikba deba mande mingja angkode. Mande mingja, nang·ko ma·siro ande, mijanen. Aya, maikisi bera dake chakchike roenga, jikgipa mingni. Bilsi 10 ong·jok mosa, anga chakchika. Ada namai hanba, anse hanba. Ai mosa ade kusi ong·a hai dal·de. Nang·ko adanga, ni dako kusi ong·a, nang·ko batang, nang·ko agana ba, mijane kusi ong·a ba. Chede mosa, chede dakle kusi ong·a mo? Ai, agana ang chede. Chede best friend bimungde, mosa mungde. Aro noktang dongani gimin, cha nang·kon cha nikema dake dongachim. Na·ba noktango da·on cha problem dongani gimin. Noktangon cha nika dongani gimin, cha nang·kode, chede okame agane romo semo. Ching baksa alamala gisik nikete, alamala gisik duk man·a cha namkala ro nike dake, alamala bang·a bang·a dake ringe ro namkala. Are, kusi ong·anchaha mosa are dal·de kusi ong·anchaha. Na·song baksa dongna man·a. Ringnaba man·aha, ringjok sa·jokba. Gisikrangba suk ong·aha. Gisik ong·a. Nomilangko man·kini aganenga. Nomilangko man·bide, kasa. Ai, mo, mosa mo? Ya, kana, ja. Dal·dipet angade, na·songkoba gripeng galjoka, dal·dipet na·songni jakkilding nokade. Namjok mo, mosa mo? Na·song jechiri pai nokade. Namjok mosa. Hai, salam. Hai. Ko sa pai nok. Hai. Hai. Hai, mosa, hai, hai, hai. Au, namjok dakpar pengko man·aha, chingde mo, mosa mo. Namanchajok. Namaha. Aya. Namkalaha. Acha. Hawa chera srama tik sara. Arua tepta. Lihat sing mo. Sing man·chai. Golap pulko aknakode busubuna nanggen. Chamitangko man·anode dukko chakna nanggen. Kasoema mosa? Gasumancha mosa, gasumancha. De, mosa, na gitu na skabot. De, anga ring·gen ne. De. Na·song jip jip na timimna sokaibo ne. Am, am, de. Anga ring·aigen. Am, de, de, ne. De. Abo tong toki ring·atagenok. Am. Komla, komla, jakobi sismla, ha, pani toko plisa, sipakchi keng smla, hea, ha, hea. Ia dakgipa gitrangkon nanga. Aiya, mosa na dakpile git ka·suako ring·bebea dak ka·subebea. Angade note bang·a. Angni mosani git ring·bana batiba ka·suahajok. Ka·sua, angade mai. Aiya, TikTok mosani git. Angade git bang·a. Dai mosa na·ba andak bakat pengko galna bijok dai mikkangde. Ade galjok mosa. An·seng ani dake rosa. Galjok. Chingming baksa roaibo, ching baksa roaibo. Ana kuri mosa an·chingde. Da·o, nang·ni bike-ko an·chingde roramgen. Hai roamaibo. Hai. Mosa, mosa, na salbo ha. Salbo? Na salbo. Hai, na kore, garo sakgittam an·chingde. Hai, hai, hai. La, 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 la. Ia, mosa, ia salakam, ia na·songde rogen, dal·de. Atpa tamangjok mosa angade nokchi anokan. Tau na igenok ne? Awe, ia ano ate. Makasih mosa, ripeng ka·singa sema, tadi meri nama. Atpa mangjok mosa. Ia na baru tapi mosa ia. Aya, mosa. Ma drop kat na mosa. Nangja mosa, jakoi agen mosa, jakoi. Salat na ni sa? Jakoi agen mosa. Mosa sing chimba ma kesna dike. Chuba dongjok, bola. Dongba dongjok. Mamu ong·ja. Chaga bono, mabe nane mosa ne. An·seng akon ba? An·seng ba? An·seng ba, mosa. An·seng mosa. Salat nangja ne? Nangja mosa. Salat nangja mosa. Nangja mosa. Drop kat na dong. Ai, agen mosa. De, dakode ne. Ai, agen mosa. Ai. De, dakode, ai, ba. Am de. Nami ang bun mosa ne? Ai, nami ang bun mosa ne? Mosa, ai, bang. Angade, dal·de. Ianon. Susi anok. Ayo, susi ade nokchina man·jawaha. Aya. Pringsinga jukte. Ayo. Aya. Mai dake anga ino tusijuk. Mai daken ong·bajok man·masipiljokde ade. Ais, nokchi gnok. Pekeming mijal ringkat kate peke anga nike ramarang tusi nangjokde. Hai. Nama ong·jamaija, nokchi gnok. Yo. Salan biprak biprak dakpiljok. Buri, angde mijalde ripengskarangming ringe cha·e roemingna rama i·banaba changjajok. Tusina spetangjok, dakpile pekemingna. An·chingni nok ka·mao ramao tusibajok. Ade, mijalde. Na·a angko noksong songsongchiba iangeba singsandiba nipajani. Maiko nang·ko matchol dakgipako, mande paltu dakgipako santina nangjok. Na·de an·tang i·bana dal·gimin mande ong·ja. Ja, ru·gimin mande ong·ja. Me·a pagong kni bokpilgimin. Nang·ko jengjenga sandie jengjenga nangama. Songja, di songja. Ringgipa cha·gipa jio donga. Gitile songkeke tusia, chakatiba pil·paibo. Ko nangan sandie rona gite gite. Ikangna aganani hana ringe bongama. Ayo, maidake aganpilgen. Maidake noktang songna man·gnok nini dakote. Kena tekan aku. Iakon ga·sue nikenggnok, a·miltekrara i·bagipakon. Da·al ga·sue nikbakon bia. An·tangko. Ga·suede nikjachim, nikade. Indiba na·a ga·sue nika ong·ode, maiko dake nara. Ade ga·sue niknade angade indakjachim, indiba nang·ni angna ka·sajani giminsa ade ka·sakaniha ade dakmesokaachim. Indiba nang·ko bateha, nang·ko indake dakbo, indake ong·bo, surgaibo, na nongon sataibo, indake indina. Angni sikade dakainok nang·kode ade da·al dipet. Da·ode skatang janggi tangainok. Ai, mosa nang·ko nokchi, nok soke dilgen ba, mosa. Nokko soknanggen nang·ko nok. Angade. Nang·ko nokko soke dilgen ha. Sini dongja. Nokchi soke ina nanggen nokchi. Nang·ko soke dile dongen mosa. Mosa, nang·ko nokchi soke dile dongen ba. Maike song mosa, ade dak peka haman ara. Peka haman mosa ade. Hai, mosa, hai, hai. Hai, hai, ade. Dimlang tang ko de, nang·ko de. Ong·ai, ong·ai, ong·ai. Wataibo, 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 wataibo. De, wataibo, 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 ong·ai. Ba, nokchi dakjo ne. Napte, ong·ai, nokchi, ong·ai, napte, nokchi, ong·ai, ong·ai. Nang jikgipa dongma dongjaengen ba? Donga, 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 donga. Mosa nade. Sara mosa. Tusia ta nok mosa ina. Mosa de, chakata mosa, mosa. Mosa, angade. Dakode. Opa sito tusia mosa. Dakode nang burina agan donanggen ne. Agan. Oi, ia, idang mandiko anga dile donba ne. Maraka. Yo, de ringni mana, man·jaijok nokona apta man·jaijok. Angaba pekaha dija. Dile nokona, nokona soke dile donba de iko de, de. Anga de ba sin re·angtaiani hana mija baitala sala gopnangjo. Dile donba biko, nokona soke dile donba. Na, jiba dakanjok. Ade nokona soke dile donba jok. Dakpile pekaha joko. Aya, pangnaba chingako nokrong pajaming. Da·odin diga daktang jokon. Angni skatang aganangan dakjokon, pangnade nokko jamo dongrongaiamang. Chirangko, mirangko dakchakpamang, na kamrang dakchakpamang. Oi. Oi. Mainan daktin ara ringjok? Angade ringan cha·an kusi ong·ota. Ayo, amang raraha. Ian nama, angade dakako name. Na nampilna man·jajokama, ringgija dongna man·jajokama? Angade ringna man·jaode gisikan sulungja. Nampil bujana, ne? Aha, angko kema ka·bro, angni skango nang. Angade kema ka·nani man·gen, indiba angade chukode angade watan nangjoka. Angko kema ka·nani man·gen, indiba angade ringaigen, cha·aigen, kusi ong·aigen. Jekoba dakataigen. Hai, chakatbo. Chakatgen, ya, bo, chakat, hai. Hai. Ya, mujok. Ai, sala. Mai nguni daka. Anam nukta jok mare. Ayo. Ayo, katan ra·na man·a man·jok angade. Angni digi skatang, skatang anan an Dike dake daksangjokon. Oh, maidake da·ode biko namatpilna man·gnok angade. Ayo, akai mandean suha ringsongaijok, dongjok cha·jok da·o nokko nikna gita daksangaijok. Ayo, angaba namatenga. Bini ka·sa ka·sa dakakoba u·ichakgija skatang angan kengkenga, sae man·a da·o. Da·oa, indikeha dake janggi tangsangjok namgipa chu ringpagijagipa mandeara. Jikna dina kam dakchakgipa, ka·sagipa, da·oa. Da·o indikeha ringe cha·jip dongjipha daksangainjok. Kattakon ra·atna man·ama man·jajok made. Gisik pil·atna man·ama man·jajok man dake ade. Skatang janggi tangaona ong·at man·jok. Ia anga da·ode indakjajoka, kema bi·gen anga bio, kema bi·gen.